Suivi se pour ça. See on siis suhteliselt kiire rütmiga bossa nova ja saate faktuur võiks siis olla selline. Ja see on nüüd ühe takti pikkune. Et originaalis on kahe takti pikkune saate faktuur, aga see on jälle veidi keerulisem. Nii siis parem käe rütmik on pa, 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 pa. Ja vasakasi võib mängida siis ta-iti rütmina. Sellest on siis erinevaid variatsioone, kas nii või näiteks ka nii. Kõik need on nagu oma vahel rist kasutatavad. Ja alustan siis F-mai 7 sellisest pöördest. Liigun edasi D-moll 7-sse. Võtan sellise pöörde. Ja C9. Tegelikult seal päris alguses võib isegi mängida seda C9 nii, et E-noodi asemel mängite hoopiski F-i, kuna meloodias on F-noot. Siis lahendame selle harmoonias oleva F-i samuti nagu ees väidi hiljem. Meil tekib siis siia see C9, terts, septim 9. Edasi järgmine kord on C-moll 7. Ja siit järgmine kord on F9. See on ühe noodi muutus. Ja struktuur on siis terts, septim 9. Laheneb ära B-moll 7. Sellisel kujul septim, terts, kvint ja S9, terts, septim ja noon. See on nüüd F-tuur A-bassiga ja kõlab paremini niimoodi, kui ma paremas käes ei mängi A-nooti, vaid jätan selle siia ja dubleerin õigemini F-nooti. D-moll 7 ja G-moll 7. Ja see on C9 ja lahendan F-mai 7.